There is a place the whole world is talking about. A place where big things are happening. A place that is optimistic and vibrant. Welcome, sir. Thank you. First time in Africa, sir? Yes, it is. But it certainly won't be my last. A place that believes that even greater opportunities and partnerships lie ahead. Welcome to Guaranty Trust Bank. Wouldn't you rather bank with us? How far, boss? Aye. Bad guy! Park! Park here. You do. Hey, Oga. How far? Wetin? Wetin be this? You be devil? Which one you carry smoke full your? Abeg, wind down this thing sef. Relax, man. The windows don't work. Ah! Window no dey work, na you put all this place on fire? Officer. Eh? Wah gwaan? You, wah gwaan? Wetin dey do so? Me burning bush, boy. Burning bush? Eh? Even Moses sef when burn bush, he know say the smoke go disturb people, he enter wilderness. You dey burn bush, dey drive across the road, abi? You dey high, you wan kill people, abi? You no know say na serious offense be this? See as your car, cigar, e go full everywhere. Relax, man. You want a whiff? Eh? It's 100% natural. Yeah, you see, for the pinch of this, not only will my girlfriend let me have her mind and body, she'll also give me two more of her girlfriends. You dey smoke this thing because you wan dey pursue woman, abi? Eh? Oya, quench that thing. Quench am. Quench am. You dey smoke this thing because you dey pursue woman. You think say e funny, abi? You don smoke igbo, igbo don scatter all your head. You carry out the smoke, dey go for highway. You no know wetin you dey do o. You come dey offer me igbo. See, by the time you reach my office, na life sentence dem go give you. You go know who I be. Drive this car dey go. You want me to take you to Zion? To Zion? Na you go kill yourself before you go Zion. Zion no be people wey die dey go Zion. Eh? I tell you make you dey go my office. My office dey Oshodi. And if you dey drive, drive 20 kilometer per hour, because you say Zion, na only you go go. Off this thing dey go office, quench am. Rubbish. Whatever you say, boss. Just say dey drive go. Zion call. Oya go. I dey feel like lantern. Wait, you dey hear that sound? You feeling this? I dey feel am. Na your engine be that? No, man. It's the music. Terra planta planta. Terra planta planta. Eh? I dey shout? No, boss. You doing just fine. Ah, doing fine. I dey hear plenty noise, be like say I dey shout. Wetin be that your name again? Officer. You sef na officer. You resemble one man wey I know, Officer Titus. The guy for World War II. The guy dey fight, he dey kill people. You resemble am. From now, I go dey call you Officer Titus. I sight you. I sight you back. You know say I dey speak that your language. Eh? I say, "Hello boy man, gunshot. To, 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 bomboclaat." Bombo, eh? Wait. We don reach Zion. Yes, boss. Ah, don reach Zion. Zion fine o. Wait, so how we go take enter? E be like say I don leave my leg for that place wey you carry me. You go need to drop me so I go carry my legs make I fit enter Zion. Whatever you want, boss. Drop me, make I go find my legs. Officer Titus. Correct man. Ah, this your engine music fine o. Make I go play my legs. Officer, now you know what I go on. Ah, boy, my boy, to, to, to. Bomboclaat. That are what I want. Officer Titus, it's nice doing business with you. Wait for me, you no go close Zion gate. I dey come, make I bring my leg. No Zion, ganja planter, Zion, Zion, ganja planter, Zion, Zion. This gbedu make sense. Which one be this Lexus wey get two tires? I mean, na so e be for Zion. Park! Ladies and gentlemen, boys and girls, my name is Files, aka Files the Bad Guy. On today's lesson, I will be teaching you how to subscribe to the Ndani TV channel so as to be able to watch more wonderful videos. All you have to do is click on this